Selâm aleykum, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Prime programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki bir saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirnen beraber biz soñki aktual meselelerni laf etecekmiz ve sizlerge de añlatmağa tırışacaqmız. Bizim yayınlarımızğa daima qoşula bilesiñiz, özüñizniñ fikirleriñizni, ğayeleriñizni, sualleriñizni bizim YouTube saifemizde canlı yayın vaqtında seslendirmek ve yazmaq imkânına saipiñiz bar. O bunıñ içün bizim YouTube saifemizge abone olmañız kerek. Rejissörlarımız daima ekranlarıñızğa abone ol çağıruvlarında buluna. O sebepten lütfen buna qulaq asıñız, çünki ne qadar çoq insan Bizim kanalımızğa abune olsa, o qadar çoq digerleri de bizim yapqan haberlerimizni, programmalarımıznı ve yayınlarımıznı köre bilecekler. Böylece, Qırım ile alâqalı soñki haberlerni digerlerine de eşittire bilecekmiz ve Qırımnıñ sesi ola bilecekmiz. Böylece, bu aqiqaten de müim ve böyle timsaliy bir şeydir. Ukraina ve Qırımnıñ Demek, bağını iç bir vaqıt qoparmamaq maqsadı ile ATR telekanalı daima, demek, Qırımnı Ukrainadaki soñki vaziyet aqqında haberdar ete ve aynı zamanda Ukrainanı da Qırımdaki vaziyet aqqında haberdar etmege devam etemiz, em bizim Prime programmalarımız çerçivesinde, em de, elbette ki, Zaman informatsion programmaları çerçivesinde. Demek, sayğılı arqadaşlar, bu afta biz çeşit türlü meselelerni muzakere ettik yayınlarımızda. Ayder bey Mujdabayevniñ musafirleri farqlı-farqlı em, demek, halqara vaziyet, em, işte, ordudaki vaziyet aqqında farqlı yayınlar alıp barıp sizlerge haberlerini tarif ettiler, amma men qırımtatar tilinde alıp barğan yayınlarımıznı daima Qırımdaki soñki ve aktual haberlernen başlayım, bu artıq böyle bir adet oldı, o sebepten adetten, demek, ayırılmaq mümkün olmaz. Men de sizlerge şunı qayd etmege isteyim ki, bugün Gece Ukrayina istihbaratınıñ deñiz dronları Qırımnıñ ğarbiy istiqametlerinde, ğarbiy yalılarında qorçalav ruslarnıñ qomaçav qorçalav qamaçavlarını keçti ve bu aqiqaten de büyük bir muvafaqiyet. Ukrayina istihbaratınıñ yayınlağan videosında körüngenine köre, ruslarnıñ bir buksiri yoq etilgen. Aqmeçit civarlarında bulunğan Pan Gölünde patlama sabat saat dörtte eşitildi. Bu aqta yerli sakinler de haberler berdiler. Buksir ğayet adiy olsa da, mında müim olğan şey, bu Pan gölge ruslarnıñ bu tar keçitni qapatqan qamaçavlarını Ukraina dronlarınıñ artıq keçkenidir. Yani bundan evel Böyle qamaçavlar aqaten de çoq keder ete edi irişmege ruslarnıñ farqlı qayıqlarına, gemilerine, buksirlerine ve ilâhre. Amma bu defa Ukrainanıñ Magura V beş dep adlandırılğan keşfiyatı, yani özüniñ şahsiy dronları ruslarnıñ işte bu kibi buksirlerini yoq etti, bir tane buksirini yoq etti. Aynen bu Pan gölünde Öz vaqtında, yani tahminen bir-eki afta evelsi ruslarnıñ Tuna leyhasından eki qayığı ve bir dane gemisi yoq etilgen edi. Malüm olğanı üzre, aynen böyle, demek, qamaçav, qorçalav aletleri ile ruslar Aqyarnıñ eñ müim, eñ esas körfezini qapatalar, aynen anda farqlı tamirlev faaliyetleri alıp barıla ve ruslar özleriniñ gemilerini anda gizley ve büyük ihtimal, aynen Novorossiyskke ruslar gizlegen ve saqlağan özüniñ eñ qıymetli gemilerini de bu şekilde, aynen bu kibi, demek, qorçalav qoralarınen gizleyler ve bugün Magura V beş dronlarınıñ artıq bu qoralarnı keçe bilmesi muvafaqiyet olaraq adlandırıla. Ne içün? Çünki ruslarnıñ diger özüniñ müim, mantıqiy ve qıymetli gemilerniñ gemilerge irişmesi içün Ukraina ordusınıñ, hususan Ukraina istihbarat hızmetiniñ çerçivesinde bulunğan Grup 13 Mahsus birliginiñ bu aqiqaten de büyük muvafaqiyetler, arqadaşlar, buna irişe bilmesi içün ve körgeniñizge köre, Ukraina Silâlı quvetleri, Ukraina istihbarat hızmetleri, Ukraina ordusı, demek, Qırımğa bu kibi saldırılarnı, yani Qırımğa degende şunı qayd etmek çoq müim, sadece ruslarnıñ arbiy noqtalarına, arbiy ava limanlarına ve ruslarnıñ bu Qara deñiz donanmasına, çünki rus, Rusiyeniñ Aksine, yani rus askerlerinen qıyaslanğanı vaqıt Ukraina askerleri ve Ukraina ordusı sadece stratejik altyapını, yani kritiçeskaya infrastruktura, strategiçeskaya infrastruktura ve, elbette ki, ruslarnıñ mantıqiy yollarını. saldırılar kerçekleştire, ücümler yapa, yani iç bir şekilde sivil, adiy insanlarğa Ukraina saldırmay. Amma ruslar özüniñ propagandası ile sanki dersin, demek, Ukrainanıñ bu yerli sakinlerni ücüm etkenini añlatmağa er keske tırışa. Misal olaraq, keçenleri Aqyarnıñ gaulâyterı Mihail Razvojayev, işte, biz tazminatlarnı artıq azırladıq, sanki dersin Ukraina roketlerinden zarar körgen insanlarğa, işte, tazminat paraları berileycek eken ve mahsus bu formulirovka, yani bu ifadeni, bu ibareni qullanalar, Ukraina roketinden zarar körgen. Asılında ise nasıl ola? Asılında Ukraina Ordusı roketler fırlata ruslarnıñ arbiy noqtalarına. Ruslarnıñ bu maqtağanı ava savunma sistemleri, yani PPO dep aytamız biz oña, bu roketlerni imkânı olsa ki, büyük ihtimal, çoqusı vaziyetlerde olar toqtatıp olamay ve yoq etip olamay Ukraina roketleri, olar maqsadına irişe, amma bazı adiseler ola ki, avada roketlerni Ruslarnıñ ava savunma sistemi yoq etkeni vaqıt bu roketlerniñ qalımtıları farqlı yerlerge tüşe. Aynen bu şekilde, misal olaraq, Kiyevde de ola. Ruslar bomba veya roket atqanda Ukrainanıñ ava savunma sistemleri çalışa, amma bu qalımtılar arabanıñ üzerine tüşe, bilmem, birisiniñ eviniñ üzerine tüşe, divarğa ve ilâhre, yani qapılarğa ve ilâhre tüşe bile ve bu kiçkene böyle zararlarnı bere bile. Bu, roketniñ direkt böyle insannıñ evine tüşeceginden qıyaslaycaq olsaq, elbette ki, çoq daa az zararsız, amma kendi zarar bar. İşte, ruslar ne aytaylar, deyler ki, işte bu qalımtılardan, ruslarnıñ Roketni yoq etkeninden soñra qalımtılardan zarar körgen insanlarnıñ evleri içün olar tazminat berecekler ve deyler ki, Ukraina mahsus bu evlerni bombaladı. Amma eger Ukraina aqiqaten de bombalasa edi, olarnıñ aytqanı kibi, vaziyet Mariupol kibi olur edi, ya da Donetsk kibi olur edi, ya da farqlı diger Slavânsk, Maryinka kibi, Avdeyevka kibi olur edi. Amma Qırımda öyle vaziyet, çoq şükürler, yoqtır. Ukraina sadece ruslarnıñ arbiy noqtalarına ücümler kerçekleştire. Em de bir çoq arbiy, siyasiy ve analitiklerniñ degenine köre, artıq bu yapılğan ücümler mahsus Rusiyeniñ ava savunma sistemlerini zayıflaştırmaq içün yapıla, çünki ileride Keriç köprüne yapılacaq ücüm vaqtında, demek, ruslarnıñ ava savunma sistemleri daa da zayıflaşsın. Bu bizge ne aqta ayta? Bu bizge ayta ki, sayğılı arqadaşlar, Keriç köprü mıtlaqa urulacaq. Keriç köprü mıtlaqa Ukraina ordusı tarafından yoq etilecek. Bu sual sadece ne vaqıt olacağı. Bu sualniñ cevabı iç kimsede yoqtır, menim fikirimce, ve atta eñ yuqarı mertebede bulunğan askerlerde bile yoqtır, çünki böyle bir konjektürni bekleyler, añlağanımızğa köre, Ukraina ordusı, yani eñ Kerekli vaqıt beklenile, eñ uyğun ve eñ mantıqlı vaqıt beklenile. Yani ruslar, bilesiñiz, Keriç köpründen ve şimdi Ukrainanıñ artıq yoq etkeni paromlardan askerler mında keçire ve ne qadar çoq asker keçirilse, soñra Keriç köprü urulsa, o qadar da Qırımda bu izolâtsiya içerisinde rus askerleri qalacaq ve olarnı toplu bir şekilde yoq etmek de daa qolay ola bile degen fikirler de mevcut. Yani olarnı seslendirmek bizim borcumız. Aynı zamanda, sayğılı arqadaşlar, daa qayd etmege istegenim böyle bir haber bar işğal etilgen Qırımdan. Demek, bilesiñiz, basqılar, repressiyalar ve sözde diversant, sözde terrorist aramaları, mına bu tintüvleri keçire rus işğalci quvetçileri farqlı insanlarnıñ evlerinde. Şimdi sanki dersin böyle terrorist putsever, yani yazıçnik dep aytamız, putseverlerni tapqan ekenler, eki er adamğa 14 ve 12 yıl apis cezası çıqarıldı ve aynı zamanda qırımtatar Siyasiy mabuslerimizge basqılar devam ete, olarnıñ aqlarını qorçalağan aq qorçalayıcı ve vatandaşlıq jurnalistlerine binaen de basqılar devam ete. Böyle basqılar sırasında Lütfiye hanım Zudiyevağa yapılğan da, demek, bu repressiyalar mevcut, mahkeme davaları ve ilâhre. Ve aynı zamanda Emine Zekiryayeva degen genç qızımız, 25 yaşındaki bir qızımız, onıñ da İslâm Terekte davası devam ete. Bu dava asıl da pek meraqlı, sayğılı arqadaşlar. Neden sebep? Çünki Emine Zekiryayevanı, bilmeyim, serbestlik sözüni suistimal etkeninden degil, anda rus ordusını diskreditatsiya etkeninden degil, çünki bu davalar şimdi eñ meşur Qırımda, onı çaqmağanı sebebinden qabaatlaylar. Yani artıq birisini çaqmasañ bile, Saña qarşı dava aça bileler ve bu dava nege esaslana dep aytacaq olsañız, soracaq olsañız, 2015 senesi, demek, 2016 senesi, bağışlañız, Emine Zekiryayeva, demek, bir arqadaşınen mesajlaşqan eken ve FSBniñ fikirince, bu mesajlaşqanı Ukraina vatandaşı Suriyede yaşay ve Suriyede terrorizmnen alâqası olğanından sebep şimdi Emine Zekiryayevanı bu qıznı çaqmağanından qabaatlaylar. Yani bu absurd. Bunı, bilmeyim, men tarif ettim, amma kim añladı, kim añlamadı, bilmeyim, biz bile añlamaqta zorlanamız FSBniñ faaliyetlerinden, amma, demek, bu kibi basqılar, bu kibi olur-olmaycaq davalar Qırımda devam ete. Men çoq laf ettim, ğaliba, çünki bizim musafirimiz menden daa yahşı laf ete ve menden daa fazla bilgilerge saip, Ahtem bey Çiygoz, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini ve Ukraina millet vekili bizle canlı bağda. Ahtem ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm, amma senden dülber, güzel laf etken adam aslı dünyada bar. Sağ oluñız, amma sizde daa çoq bilgi bar ve daa çoq meraqlı şeyler bizge añlata bilesiñiz. Şimdi men dedim, Qırımğa bu ücümler kerçekleştirile, kördiñiz, soñki, demek, ruslarnıñ bu buksiri yoq etilgen. Asıl da men şunı soraycam, Ahtem ağa, sizi bu haberler, bu kibi adiseler böyle memnun etemi, meselâ, quvanasıñızmı ya da aksine böyle Bilmeyim, kederlenesiñiz Qırımğa ücümler yapıla dep. Nasıl körüne sizge? Ebet, men meraqlanam, meraqlanam degil, men aslı raatsızlanam, eger bir kün, eki kün bir pauza çıqsa da, bizim bu, bizim taraftan anda böyle raketalar barıp yerine tüşmese. Ne içün Ve soñ, soñra başlayım efirlerde çıqıp söylemeye, eger de biz ister ekenmiz Qırım'ın boşatmağa, on birinci etapı olmağa borçlu, a o doqsanıncı seneleri Abhaziya kibi. Demek, böyle bir serıy zona deymiz, serıy ne olacaq tatarca, işte ruslar qullanıpmacaq Qırım'ın istegeni kibi. Demek, onı köpür de patlatmaq kerek. Ve soñki sefer ekide bir işittim, şimdi köpür o qadarlıq ciddiy askerler içün, Rossiyanıñ işğalcileri içün çoq ciddiy degil, olar paromlarnen taşır eken, bir şey eken. Men endi sesim qopayıp söyleyim, öyle ola biler, amma köpürniñ vaziyeti, vazifesi o bir simvoliktir. Putin içün, aslı bu ruslar içün, bu aram millet içün, onıñ içün birinciden endi azırlıqları körip köpürni yandırmaq kerek. Ve men bellesem öyle de olacaq. Bu bizim milletke qarşı yapılğan anda cinayetçikler, cinayetler bu ayvanların tarafından. Evelde de sennen qonuşqanda diger efirlerde men söyler edim, deger, deger bir Yolları da olar yapacaq, yazıq ki, bu olarnıñ tarafından endi, nasıl söyleyler, artta yolları yoq, yolları bar, amma qaçqanda daa bir şeyler yapa bilerler. Misal, biz ebet, biz ebet de raketalarnen böyle İnsanlarğa aslı da tesir etmey, amma olar özü yapacaq, olar özü patlatacaq, olar içün bir şey degil, özüni qorçalamaq içün özü Ellerinde olğanınıñ, işte bu akimiyetniñ tutqanı ya da anda hırqızlağanları, Qırımda para qoyğanlarını saqlamaq içün olar bunı da yapabilir. Dünya körsetmek içün, dünyanıñ bazı bir devletleriniñ olarğa yahşı baqqan devletlerni ayaqqa kötermek içün, şaşmalatmaq içün, bu başqa bizim partnörlarımıznıñ arasında añlaşmamalıq çıqarmaq içün olar o şini de, işler de yaparlar, ayvanlar. Olar içün bir sıñır yoqtır. Amma oña baqmazdan, biz özü. Çalışmalarımıznı devam etecemiz. Qırımnı boşatma, bu o quru topraqlar almaq degil, o bizim millet, millet içün kelecegi olacaq. Şimdi milletin kelecegi yoq, er kesnen kim laf etesin, men almayım o rusları, kim satıldı ya da kim işbirlik yapa. Men milletimni aytqanda, men añlayırım ki, özü bala-çağam da anda. Añlayırım ki, kelecekleri yoq ruslarnıñ. Onıñ içün, eger sen özü bala-çağañ, torunlarıñ kelecegini düşünseñ, ebette, birinciden bu ruslardan qutulmaq içün. Şimdi bunı, men bellesem, bizim millet añlay. Men bellesem, bu bazı bir gumanitar teşkilâtları, Avropanıñ olsun ya da olarnıñ grantlarını mında çalışqanlar, ekspertler añlamaylar. Ve qaçan olarnıñ bu stratejiklerini oqusañ, şaşıp qalasıñ mektebe. Olar ale daa bu ayvanların, bu Putinniñ evelde Stalin ve Sovet ükümetiniñ qol tutqan Ayvanlar kelip bizim evlerimizde, evlerimize kirip, elliden, 50 seneden çoq yaşap, bizim mal, malımıznen qullanıp, soñ ya ne vinovata, eto sovetskaya vlast vinovata, Stalin vinovatый dep böyle bir ideologiya çıqqan edi. Şimdi bu tarafın, bu böyle tarafın tutqan ekspertler de yeterli. Akimiyetin, akimiyetin, devletin içinde çalışqan insanlar da bar. Men qaytara-qaytara Kunitsinni aytıp oturacam. Ne içün degende, o ideologlarından bir denesi odır. Ve qaçan oquysıñ o stratejiklerin, şaşıp qalasıñ, alâ daa terbiyalamağa baqaylar. Böyle işğalcilernen beraber yapqan, bizim milletke, Ukraina, Ukraina qarşı yapqan cinayetliklerge oların daa terbiyalamağa baqaylar. Gumanitarnıy tarafından. Bu şeylerge biz pek qarşı turmağa kerekmiz. 44-nci seneden soñ olğan bu genotsid ve bu genotsidte quru Stalin degil, ona tutqan el insanlar ve onı bu siyasetine qoşulıp ve Qırımğa sen evleriñe kelip hırsız kibi, ayvan kibi ve sen evleriñde yaşağan, soñ bala-çağa doğıp, soñ bu mı krımçani degenler de qabaatlı. Beraberlikte cezasını almağa borçlu ediler. Cezasını almağan içün bu, bu alda qaldı Qırım on dörtünci sene. Biz yahşı bilemiz, Qırımın on dörtünci sene kelip basıp almadılar. On, er Allanıñ künü bu serbestlik qazanğan soñ Ukraina, Ukraina, er Allanıñ künü bu protsessler devam eterdi anda. Kim yapardı o devletler, kim bu protsesslerniñ, kimin tarafından o protsessler peyda oldı Qırımda, bu, bu, bularnıñ, demek, posledovatelyi ve naşçadki deyler, nedir ya şu? İşte, bularnıñ evlâtları. Ya da özleri da 90 yaşına kelip sasıp, sasıtıp ortalıqnı, Qırımnı sasıtıp yaşağan işte. Amma bilesiz, Ahtem ağa, olar mında da bar, misal olaraq, Kiyevde men bazen farqlı-farqlı böyle tedbirlerge baram da, işte, ukrainцы Крыма, ukrainskaya община Крыма, вот когда вы говорите про национально-территориальную автономию крымских татар, нужно учитывать наличие там украинской nationalnosti, ukrainskih общин, degen böyle, ne demek Ukraina, ukrainskaya община Krıma? Siz Ukraina vatandaşlarısıñız zaten. Yani bu bir tamıl, yani bu nedir ki, bu böyle, sanki dersiñ, bilesiz, böyle bir mahsus kampaniya alıp barıla bu muhtariyet meselemizge, böyle milliy muhtariyet meselemizge qarşı. Amma, ebet, bu spekulâtsiyadır. Olar bir şey añlamadı, aslı Ukrainanıñ devlet, milliy devletinden añlamadılar, Ukrainanıñ milletinden bir şey añlamadılar. O 600 biñ biz sayğan ukrainistler, büyük çoqluğı olar ruslar olıp qaldılar bu senelerde Qırımda. Onıñ içün olarnıñ tarafından ses mında. Sesi açqan insanlar, olar da öyle terbiye kördiler. Amma olarnıñ yapqanları anıq, belli. Yazıq ki, biz qoşulamız şu şeyge. Biz de olarnı terbiyelamağa tırışamız. Vaqtın biz nas boş kite bizim vaqtımız böyle şeyler yapqanda. Asıl da Qırımda qırımtatarlarnıñ aqın, siyasiy aqqın, qırımtatarlarnıñ Qırımğa, Qırımın Vetan olmasına o devletniñ boynu borcu. Eger de devletniñ bugün alıp devlette prezident olsun ya da akimiyet olsun ya da siyasetçiler olsun, parlamentte olğan siyasetçiler bunı añlamasalar ve bunı boynuna almasalar, demek olar almağa borçlular, men öyle dep söyleyim, neçün degende olar aralarında türlü soyları bar, çoqusı, Allağa şükür, bu büyük savaştan soñ, soñra cenkten bizim qıymetimizni añlaylar da. Amma bu ekspert deyler, bilesiñ, olarğa öyle bir ad, adın bereler, ekspert, institut po izuçeniyu hıyar-pıyar, işte, soñ çıqalar meydanğa, başlaylar özü o söylegeni nasıl, aqıllı şeyler söylemeye tırışalar. Yoq, olar aynacılıq yapalar. Olar bugün Qırımı aslı da añlamaylar ve istemeyler, doğrusı aytqanda, eger de o Qırım qırımtatarlarıñki olsa. Onıñ içün bu taraftan, men bellesem, bizim milletimiz ve Meclisimiz ve bizim qırımtatarlarımız, hası ki, bu qırımtatarlarnıñ arqasınen, bir kimse unutmasın mında Kiyevde, qırımtatarlarnıñ arqasınen, milletniñ arqasınen, neçün degende sen ukrainalar içün bir kapiksiñ, eger sen qırımtatar degils, qırımtatar olğanıñ qırımtatar milletiniñ tarafından tanılsa, soñ seni qırımtatar dep sayaylar. Marginal olğanın duysalar, özü milletin ürmet etmeyen, sevmegen ya da onı qullanıp da bir vazifege kirilgen qırımtatar, onı kelece, onı olacağı çoq, çoq zamanğa varmaz. Ukrainitsler özler, özü Vetanı içün yüzyıllarnen küreşe, özü Vetanı içün bugün qan töke, saqlamaq içün. Onıñ içün sen marginal ya da kim, kollaborant ya da çoq añlamağan, özü milletni tanımağan ve bet, kerek derecede beti olmağan, milletniñ betini körsetmegen kerek derecede, olar çoq bir şeylerden añlaylar. Ve onı unutmamaq kerek. Eger de biz epimiz bunı, eger biz bunı köz ögümizde tutsaq, bu orospular, bu spekulântlar, hası ki grantı alıp da özü kötlerini baqqan insanlar, çoq, çoq olarnıñ vliyaniyası Ukrainanıñ içinde olmaz, milletniñ içinde. Büyük çoqluğı milletniñ çoq qatnayım, bilesiñ, Gülsüm. Cenkte de, frontqa da baram ve bu ukraintslerniñ aralarında çoq yürem. Men olarnıñ duyğularını bilem. Olar, biz, mına, misal, seni körgende söyleyler, ağamız keldi, biz ağamıznen beraber Qırımğa kirecemiz. Raatsızlanmañ, Qırım biz içün quru deñiz degil, o bizim topraqmız, siziñ Vetanıñız, dep qonuşalar. İşte öyle soylarınen olarnıñ duyğusını bilip, duyğusını duyup, duyup, bilip degil, duyup, soñ sen ekspertniy sredoviçni toplağanıñda, akimiyetniñ vekili olıp, sen hattınen laf etmeye borçlısıñ bu spekulântlarnen. Yani doğrumı añlayım, Ahtem ağa, bağışlañız, sözüñizni böldim, doğrumı añlayım, misal olaraq, orduda Ukraina askerleri qırımtatarlarnı ve qırımtatarlarnıñ Qırımda, demek, muhtariyet qurmaq istegenlerini destekleyler? Ya çünki bu çoq müim bir noqta. Men bazılardan eşittim ki, biz ne içün qırımtatarlarnıñ Qırımı içün cenkleşmek kerekmiz, biz Ukrainanıñ Qırımı içün cenkleşemiz degenler de bar. Öyle, baqıñ da, men umumiy söyleyim. Men ayrı bir, ayrı bir insanlarnıñ aslı vaqıt coyma istemeyim. Bularnıñ kim olğanın biz evelden de bilerdik. Onıñ içün söyleyim, vaqıt olarnıñ terbiyası, terbiyalap alıp da bizim tarafdaş yapmağa vaqıt coyıp oturmaq, o boş, boş laf, eşekke yük deyler. Olar askerlerin arasında general olsun, bu batalyonların başlıqları olsun, brigadaların başlıqları olsun, büyük çoqluğı Qırımın stratejik olaraq Ukraina içün onı añlayırlar ve bu bizim qırımtatar vetanı olğanın qabul eteler. Ekinciden, stratejik baqqanda, olar añlayır, Qırımda, Qırımın bir daa ruslar yana da onı qullanmasınlar Ukrainağa qarşı tüşünip, olar añlaylar, bir dene olarnıñ partnörları bar, ağalarımız dep, işte, böyle bir quru dost degil, sen olarnen beraber olğanda, bu qıyınçılıqları beraber keçkende, çeşit vaziyetlerde. Amma sen Ukraina içün küreşkeniñde, sen añlayırsıñ, sen Qırım içün küreşesiñ. İşte, olar bu, bu böyle pozitsiya ürmetnen çıqalar. A ayrı insanlarnıñ qonuşqanları, Kunitsın olsun ya da oña oşağan pezevenkler olsun, haslar Qırımda yaşap, Qırımın bu künge ketirdiler. Oña vaqıt coymayıq. İşte bugün Qırımda vaziyet, biz onı bilemiz ve onı eki seneden evel aytırdıq, vaziyet daa çoq ağırlaşacaq. O belli ki. Amma sağ olsun milletimiz, milletimiz evelde de er zaman kelecegini düşünirdi. Özbekistanda olsun, Uralda olsun, qayda olsun, kelecegini düşünirdi. Men yetiştirmesem de, bala-çağam Vetanında yaşasın da, serbest olsun, dep söylerdiler. Yani, Maña ne olsa olsun da, men bu yolu keçeyim da, bala-çağam, bala-çağam kelecegi olsun, dep. Biz asıl öyle yaşayış keçip Bilesiz, keçemiz. aqiqaten de bu çoq müim. Biz zaten bütün halqımıznıñ er bir nesliniñ omuzlarına farqlı-farqlı imtianlar tüşe. Bizge de, demek, bu işğal tüşti. Sizlerge daa ertecen avdet yolu tüşti, bizge işğal tüşti. Ve epimiz küreşemiz, mücadele, mücadele etemiz ve orduda bile askerlerimiz cenkleşe, qırımtatarlar. Bilesiz, bunda şunı soramağa istegen edim, mına biz Qırımnen başladıq, Qırımdaki saldırılar ve ilâhre. Mına, men bir çoqlarından eşitem, misal olaraq, orduğa ketmegenler, deyler ki, işte Qırım içün cenk başlağanı vaqıt, biz Qırım içün orduğa baracaqmız, Qırım içün cenkleşecekmiz. Sadece Qırım içün. Bizim davamız, bizim mucadelemiz bu Qırım. Aynı anda, demek, Qırımda biz çeşitli böyle partizan faaliyetlerini köremiz. Nasıl siz tüşünesiñiz, Ahtem ağa, bu aqiqatmı? Yani, Hususan Qırım içün cenk başlağanı vaqıt, aqiqaten de mi qırımtatarlar daa da fazla orduğa qoşulıp, bilmeyim, bu mucadeleni böyle toplu bir şekilde em Qırım tarafından, em bu taraftan devam ettire bile? Nasıl körüne sizge bu mesele? Biz bu meseleni ekige böleyik. Buyurıñız. Birinciden, mında Ukrainada bu materikte dep söylegende öyle soyları biz bilemiz, bazı bir gruppalarımız var, öyle söylegen soyları. Men birden aytam, mında orospulıq yapıp oturma ve insanların başına olmaycaq şeyler kirgizmeye tırışma. Er kes añlay ne içün öyle söyleysiz. Asıl da Qırımda da cenk yapma o zamanda dan Rossiya kirmeden, amma Rossiya anda olğanda azır degildiñiz. Çoq radikal özüñizni sayardıñız, amma radikal şeyleri Meclisniñ boynuna qalırdı, siz çette turarsız dep açıqnen söyleyim, közlerine baqıp söyleyim. Onıñ içün bu lafım qısqası o orospılıqqa beñzey. Onıñ içün olarğa işanma ve olarnıñ aytqanınen davranma bizge kelişmey. Amma Qırımda vaziyet başqa. Men açıqnen söyleyim, menden sorağanda, bütün efirlerde, bütün körüşüvlerde söyleyim. Ve bu körüşüvler insanlar, quru serbest insanlarnen degil, peresiçnıy ğromadânı degen kibi. Bu bazı bir askerlernen ola. Parlamentte ola. Eger de, deyim, bizim, biz Qırımğa yaqınlaşqanda, siz şaşıp qalacaqsız, ne qadar biñlernen adamlar yollarğa çıqıp, özü suprotivin, deyler da, özüniñ qarşılığın, bu on seneden berli yapqan qarşılığın fizik taraftan körsetecekler bizim, biznen beraber. Onı aslı yañılmañ, dep söyleyim. Soñ, misal olaraq körsetem. Herson 8 ay oldı işğalcilerniñ içinde, işte, tibinde. Soñ, qaç kere biz 8 aydan böyle pryamoy efirler işittik Hersonnıñ içinden? Yoq. Ayrı blogerler, ayrı insanlar saqlana, tırışırdılar andaki vaziyetni bizge añlatmağa. Qırımtatarlar 10 senen içinde er Allanıñ künü mıtlaqa birinci yılları bütün efirlerge çıqıp, açıqnen söylep, açıqnen körsetip özü qarşılığın, bütün Avropanıñ meydanlarına çıqıp, Qırımdan kelip, bir şeyden qorqmayıp, bile tura ne olacaq soñ qaytqanda, em parlamentimizde mında, em körüşüvlerde, em jurnalistlernen, em Avropanıñ meydanlarında o fikirlerin milletin adından söylerdiler. Biz, biz işğalcileri qabul etmeyik, biz Rossiyanı qabul etmeyim, etmeyik, Qırım Ukraina dep. Ve ebette, onen bağlı oldı. Neçün dünya bugün Qırımın Ukraina dep saya. Andan ses başladı çıqmağa ve bu ses pek qattı edi ve tamırlı halqdan qanun almadıq. Amma biz tamırlı halq ve Qırımın kelecegin biz, bizden soracaqsız, biz söyleycemiz. Eger öyle olmasa, bir formatın köz ögümize almaycamız. Yalta formatı birden olmaycaq dep açıqnen söylep, dünya qıçırıp, biz o qadar 10 sene bu Qırım Ukraina degenin fizik olaraq özü canımızın berip söylerdik ve söyleycemiz. Ve bugün andaki millet ne yapacağın, eger biz Qırımğa yaqınlaşsaq, onı körsete. Ve bek onıñ içün bizim bu Rossiya aslı da, aslı da bu yalandır. Şundan da tırışa yahşı tatar, tatarları ayırma, yaramay tatarları, terroristleri. Yoq. Olar içün biz epimiz birmiz. Unutmasınlar. Bizim Gaspralamız bütün dünya belli ve Rossiyadan namzet qazanğan edi bir zamanlarda bu ordenler. Amma qaçan, qaçan keldi zamanı Gaspralnıñ müzeyini yapma ya da bu monumentin qoyma, birinci rus tarafdaşları çıqıp başladılar qarşılıq körsetmeye. Bir denesine işanmağa mümkün degil. Yahşı yaramay rus yoq. Olar öyle terbiye körgen. Eger bir zamanda bu işin Rossiya dağılsa, yıllar keçse, olarnıñ arasında yahşısı bir yana qaçıp da, soñ andan ögretmeye degil de, anda Rossiyada yaşap, Rossiyada özü canın berip değiştirmek içün, milletin değiştirmek içün tırışsa, soñ biz oña yahşı rus derik. Ya bizim tarafdaş derik. Öyle usullar. A biz bugün bir dene işitsek bir yahşı fikir, Kasparov olsun, o aslı rus degil, işte anda bu Svobodnaya Rossiya, Rossiya deyler, toplaşa, Hodorkovskiy, ya başqaları olsun, qaçıp ketkenler, bütün paraları anda Putinnen beraber qaç yıllar qazana-qazana, olarnen beraber Gruziyanı ura, olarnen beraber bütün bu Karabah ya da. Pridnestrovye konfliktlerini açmağa yardım etken soyları bugün yahşı olğan ekenler. Ya sen ne dün özü tiliñ kötüñne tıqtıñ da indemeyip oturdıñ? Bugün sen pek aqıllısıñ, kim saña işanacaq? Mında deli tatar yoq sen qabul etmeye. Mında eger bir de bir bir da biri bizim aramızda yañışsa da yahşı, o da o da işte bizge yahşı baqqan degen, biz onıñ tez ağzını qapatırıq. İç unutmam, türmede oturğanda Yavlinskiy mecliske muracaatnen çıqa. Bu demokratik Yabloko emiş. Ya olar çoqusı Svobodnıy Rossiyadan andan çıqqan aferistler, spekülantlar. İç unutmasınlar, qırımtatarlar saylavları boykot ete. Demek, böyle pozitsiyanen özüni dan ağır alğa qoya. O bizge muracaat çıqa. Qırımtatarlar Qırımda eger Yabloko el qol tutsalar saylavlarda, olar Gosdumağa, Durağa tüşecekler eken da, soñ olar biz içün anda küreş yapacaqlar. O qadar bizim millet, yoq, öyle yazğanı añlaşıldı ki, men sudda çıqam da, sud kite, men turam da zayavleniye yapam. Efirlerde eşitsinler dep, başqa imkânım yoq. U Yavlinskiy ne qadar orospu olğanını. Biz millet, biz millet, bütün dünya belli millet, tarihımız o qadar balaban eken de, bizim kimse öyle haq berdi de bizim deli yerine sayma. İşte olarda öyle tsinizm bar. Olarda terbiye yoq, olarda namıslıq yoq, olarda tsinizm bar. Onıñ içün biz bu şeylerni er zaman köz ögümizde tutaq. Bu İnşallah, E. inşallah, yahşı dostlarımız çoq. Bu Poloniyada, doğru, yahşı dostlarımız. Almaniyada, olar rus degil. Ukrainada aslı çoq sağ olsun bu millet, ukrainitsler. Küreşi bir zaman ne ne babaları, ne dedeleri unutmağan, küreşten çette qalmağan, işte olarnıñ bala-çağalarınen bugün biz berabermiz. Olarda bir bizge oşap tertibi bar, traditsiyaları bar, olar onı, onı tuta, biz de tutamız. İşte olarnen biz bugün, nu, mülk, ebet, dinimiz farqlı olsa da, yüregimiz ve istegimiz ve aslı da mentalimiz, mentalitetimiz birdir. İşte olarnen beraberlikte Qırım'ın kelecegin biz Ya, parlaq mına, yaparıq. Ahtem ağa, bilesiz, ne soraycaq edim bu mesele etrafında, mına, tarihımız büyük, zengin, aqiqaten de, qırımtatarlar zaten siyasetleştirilgen bir halq, yani biz siyasette pek yahşı añlaymız tarihımız sebebinden, e, sürgünlik, avdet ve ilâhre, yani er bir qırımtatarnıñ bu genetik kodunda, e, bu bütün Repressiyalar olsun, sürgünlik olsun, bütün zorluqlar, basqılar ve ilâhre, yani bular bar. Biz bularnı hatırlaymız ve genetik ceetten bizniñ, bizim böyle ruslarğa nefretimiz zaten bar, bizni yoq etmege istegenleri sebebinden. Amma bugün, misal olaraq, Qırımğa baqam, Qırımdaki bazı böyle ötkergen tedbirlerge baqam, soñra, bilmeyim, bu özüniñ balalarını bu kod telekanalına çalışmağa yollağan ana-babalarğa baqam, Yani soñra bu seferber etilgen para içün orduğa ketken bazı, demek, kişilerge baqam, qırımtatarlar dep özüne aytqanları, olar arasında çingeneler de bar, yani olarnı da bilemiz, olar da baralar, e, bularnı köremiz, amma olar da halqnıñ bir parçası diger taraftan. Yani bularnı körem, Ve sual berem özüme, nasıl olıp ta, yani bu genetik kodda bularnıñ episini bilgenler, bugün de bugün, men Eyvaz Ümerovnı artıq aytmayım, keçenleri zaten poligonlarda şimdi videolar çeke, köresiñiz, sizlerge de muracaat ete andan, poligondan, e, ve ilâhre, yani nasıl etip böyle ola? Men çeçenlerge de aynı sualni berdim, nasıl etip Baysangur Binoyevniñ, misal olaraq, evlâtları, bilmeyim, şimdi bu kadırovcılar oldı degen suallerni de berem. Yani bu sualni özümizge de berem. Elbette ki, bular çoq degil, amma barlar. Nasıl ola bu, sizce? Gülsüm, ebet, olarnı açıqlamağa bizim boynu borcumız. Men iç unutmam. Sen bilesiñ, men kabinetlerde oturmadım, bir ömür Qırımda, Qırımğa qaytqanımdan berli bu milletniñ arasındam. Ne olsa, olsun, bala-çağam da olarnen beraber. Amma akşakallar bir qaç gruppa insanlarğa bizler söylemedik. Biz düşünip çıqmadıq o lağapın, akşakal. Onı milletniñ içinden çıqqan. Onı men özü qulağımnen bir toplaşuvlarda işittim. Qaçan turdı bizim qırımtatar da, esli endi, yaşlı, ve söyledi, qaçan men tırıştım añlatma olarnıñ zararların, turdı da, anda-mında aylandırasıñ, o akşakallarnıñ yapacağın, istegenini biz çoqtan bilemiz, dedi. İşte akşakal andan çıqtı. İşte biz de, eger de Udur-budur aylandırıp, sözlerimizin saylap, bazı bir şeyleri, anda olıp keçken şeyleri, bu, doğrusını söylegende, orospılıqları yapqanda, ne qadar belli insanlarımız olmasa da, Yapqan hataları degil, yapqan işleri bizge daa çoq zarar ketire, a o Ayvaz'nı aytıp keçtiñ, biz de onı qıdıramız, taparıq, inşallah, ona oşağan soylarnı. Amin. İşte olarnıñ beter, yapqanı daa beter, o Ayvaz'dan beter. Onıñ içün bizim boynumız borcu, millet onı er şeyni köre, er kesin payın bıça. Onıñ içün olar bir merasimler keçirse, sen fotoları baq, aynı insanlar, er zaman bir gruppa. Anda cemaattan kelgen insan yoq. Onıñ içün bu şeyleri baqıp, körip, aytmağa borclumız, millet bekley. Millet bizlerden bekley. Eger, eger de biz açıqnen söylesek, O, o yapqan işleri ne qadar zarar ketire, millet bizge ürmet etecek. Bellemeñiz, biz söylemedik da, millet añlamadı. Yoq, millet bekliy senden, sen ne söyleceñ. Olar endi añladılar ne yapıla, yapıla olarnıñ tarafından, ne zarar ketirile. Amma men millet degende, Men er zaman söyleyim, bir teraze yüz biñlernen insanları bu ağır zamanda bizim betim, bizim kelecegimizin qorçalağan millet ve bir gruppa ne qadar olacaq anda, ay olsun biñ, 2000, 3000 adam olsun. Naz mülkün aslı da düşünme öyle. Men şaşıp qalam ekide bir mında Kiyevde. Qaçan bir teraziye bazı birleri tırışalar qoyma, e bular da bizimki eken. Yoq! Qırımtatar olmaq içün hür doğuldıñ da qırımtatar degil. Bir ömür körseteceñ sen qırımtatar olğanıñ. Seni yapqan işleriñe, sen sen söylegen sözleriñe, sen nasıl çeşit yerlerde olsañ, mına bugün biz Ukrainada, ne qadar biz bu Ukrainanıñ içinde qırımtatarlığı körsetemiz. İşte soñ seni al meftanıñ cıyğanıñda söylerler, bu bizim qırımtatar milletin insanı edi, böyle-böyle işler yaptı. Amma sen bir ömür orospulıq yapsañ da, qartlığına kelseñ de, o qadar zarar milletiñe ketirseñ de, soñ men özü torunıma adet devam devam etecem o adeti, qartlarımıza eliñni öp. Bu adeti bugün aslı da başqaça baqmaq kerek. Kim bu yaşayışın terbiyasın körsetti, qırımtatarlığın körsetti, soñ onı yaşlarımız kelip elin alsa, udır ürmet. Başqaça mülkün degil, böyle zamanda şin eski adeti er kezge qullanma mülkün degil. Onıñ içün bunı millet da añlay. Bizlerimizniñ da boynumız borcu, orospuğa orospu deme, a o eñ körünmegen qırımtatar, bugün bazarlarda özü çaresin baqıp, bala-çağanıñ çaresin baqıp, amma yüregi temiz ve açıqnen söyley. Biz ruslarnen yaşapmacamız, biz ruslarnıñ tibinde olmacamız, razı, razı degilmiz. İşte o bizim millet içün, o insan eñ, eñ kerekli degil de, tsennıy, nedir, nasıl olacaq? Qıymetli. Gülsüm. E, e, sağ ol. Eñ qıymetli odır. İşte biz bunı etrafında zamanğa uyıp, özü fikirlerimizin aytmağa borçlumız. Zamanlar, zamanlar pek değişti. O doqsanıncı seneler degil. Qaçan Özbekistandan, çeşit yerlerden er kes keldi da, biz 25 sene bir bir terbiye, bir yolğa çıqarıq dep. 25 sene keçti. Şimdi, ay, yahşı, biz çoq degilmiz, böyle bir, işte, o da, o da yañıldı, işte, o da böyle eken, işte, yoq, öyle olmaz. Yañıldı, o, qaçan sen milletiñe zarar ketirmediñ. Sen bir, bir işi yaptıñ da, ve başladıñ onıñ etrafında qasevet tartma, doğru yapmadım dep, udır yañıldım. Amma eger de sen bugün özü paralarıñ, qazanğan paralarıñ masraf etesiñ olmaycaq bu merasimlerde, mında tragediya kite, mında devlet bu matem künü körsete böyle, böyle yapqan Rossiya taraftan tragediyalarğa, cinayetlerge. A sen anda merasim keçiresiñ. Soñ ne Ukraina milleti ne söyleycek? Komu voyna, komu mat rodnaya? Amma merasimler de medeniy ya, Ahtem ağa. Ne, ne farqı bar? Edebiyat, medeniyet. Qarşı, toqta, toqta, Gülsüm. Özbekistanda bir zamanda siz uşileri bilmeysiz, men de yaş edim, amma pek çoq aqlıma qaldı. Er Allanıñ künü, er aftada bir kere Haber degen kanalda bizim semetdeşler bizge qarşıyın reklama yapardılar. Eger de biz bunı medeniyet desedik, biz bugün av çuftlarğa oşap svoy avtonomnıy oblast olurdı bizde, Özbekistanda. Olar asıl tırışa er devlette bir avtonomiya yapma, neçün degende olarnıñ devleti bar. Olar bir bir şey coymaylar, quru qazanalar. A biz küreşimiznen olarğa um medeniyetleri derdik, bizge siziñ körsetken medeniyetiñiz zarar etecek, dep küreşi etip, küreşi bizim ağalarımız, babalarımız devam etip, Mustafa ağa olarnıñ arasında eñ yaş edi. Eñ yaş edi. Amma nece-nece sözler işitti bu ğarp kommunistlerden. Amma yolundan qaltıramadı. İşte biz de yaş olıp, uluına baqıp, bazı bir şeyleri belki añlamazdır, amma biz içün bu bir örnek edi, böyle bir tutturıq dep, yigitlik dep biz çıqardıq ögde. Bugün vaqıt keldi bizge bu yigitligi körsetmeye, bu tutturığı tutma. Ne eken, anda bir dene çıqqan millioner eken, paraları bere bere eken bu merasimlerge. Yoq, biz millet er şeyni biley. Birdan söyleyim, sen o fotoları al baq, o fotolarda er zaman aynı insanlar, aynı gruppa, bir-birini tap tapqanlar, yüreler bu merasimden o merasimge, o merasimden başqa ve özleri de soñ söyleyler, Bizim millet içün bugün ağır zamanda böyle şeyler, biz medeniyetimizni saqlayıq, biz tarihte bir şeyler işte tırışamız. Sen bu Zıncırlı medresiniñ tarihını söylegende utanmaysıñm, yapasıñ, film yapasıñ ve qorqaysıñ söylemeye Meclisniñ rolün. Eger Meclis olmasadı, o Zıncırlı medrese asıl da hastahane, o psihler içün öyle de turacaqtı. Türkiye kimnen iş alıp bardı? Olarnen yoqsa Meclisnen? Qaçan paraları berip da biz özü masterlerini ketirip bizge yardımcı oldılar onı kötermege. Bugün ne alda qaldı? Eñ bizim milletin köbegidir o. Ne aldadır şın? Ne kötlerin, tillerin. Kötlerce tıqıp, sıqıp oturalar. Ne sebepten? Omı yigitlik? A? Omı bu milletin, nasıl deyler, lider общественного мнения, nasıl olacaq o? Belli insanı, qız olsun, erkek olsun, omı? Yoq, millet dom-doğru özü içün pay biçti. Bizden bağlı endi. Söyleycemizm bu, bu hata degil. Böyle yolğa turğan insanların yapqan bizge, milletke zarar yapqan işleri zarardan çoq ketire. A o Eyvaz'nı söyledim, yarın onı yandıracamız, cenazesini yaparlar anda ona oşağan orospular, onen biter kiter. İşte millet o işleri bekley. Açıq söz, men, men hoşunam, qonuşam olarnen. Men birden söyleyim. Baqayım kimin mında ağzı açılır. Menim bala-çağam anda. Menim içün olarnen qonuşqanda men bilem, sağ olsunlar. Baba, biz de bu milletin parçasımız, beraber mında qalacamız. Men olarnı ne, imkânım yoq edi Kiyevge ketirmeye. Amma qaçan olar öyle söylediler, men dedim, Alla yardımcı olsun, amma ebette bir pek, pek kerginleşse vaziyet, men ricanen çıqacam, size andan çıqıñ demeye. Amma bugün babam da milletin insanı, torunlarım da milletin torunları. Bu öyle aqat endi, çünki er birimizniñ Qırımda qorantaları, aqrabaları, er kes bar ve yani mında, elbette ki, farqlılıqlar olsa da, amma epimiz bir halqmız. Ya mına, Ahtım ağa, bilesiz, şimdi Qırımnen biz de laf etemiz de, esas sual, bu sammitten ne olacaq? Bizge bir yahşılıqlar olacaqmı? Men, misal olaraq, er kün Qırımnen laf etkenimiz vaqıt deyler ki, Gülsum, işte siz anda Kiyevde yaşaysıñız, çoq fazla malümatlarıñız bardır, E, bir yahşılıq, eyilik olacaqmı, deyler. Mına sekiz, yedi daqqamız bar bu meselege, soñra yayını qapatmaq mecburiyetindem. On beşinci, on künden soñra, bugün altıncı iyün olsa, İsviçrede bu sammit olacaq. Bayden kelmeycegi belli oldı, Çin olmaycaq, amma bir çoq devletlerniñ temsilcileri olacaq. Siz devletnen yaqından munasebetlerde olğanıñızdan sebep, asıl da siziñ malümatlarıñızğa ve bilgileriñizge qadar Bundan bir şey, bir, bir effektiv, bir semereli bir şey çıqarmı? Ya da kene er kes toplaşır, işte, biz takbih etemiz, qabul etmeymiz, işte, Ukrai, Rusiye bu agressor, Ukraina qurban ve ilâhre, ve soñra er kes evlerine ketecek. Gülsüm, canıñ ağırmasın, yedi daqqa aytmacam bu sebebini, bu, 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 bu sual, bu meseleni. Fazla olmasın da. Qısqa söyleyim de, bu qadar yıllar cenknen, bu ağır zamannen, 22-nci seneden soñra başlağan, yapqan areketlerimiz er meydanlarda, dünyada, onıñ daa bir bosamağı. Millet ya da cemaat onı incelemey. İncelikleri siyasetçiler bile. Bazı bir şeylerge men razı degilim. Bazı bir şeylerin başqaça körerdim. Amma mesele onda degil. Qaçan incelikleri bilesiñ, soñ fikriñ böyle incelemeye aqqıñ bar. Men böyle söyleyim saña. Bu alâ bugüngere yapqan areketlerimizin devlet adından on bir daa bosamağı ve o bosamağın ne qadar imkân olsa qullanmağa kerek. İşte biz, biz, men bellesem, bu forumğa böyle baqmağa borclumız. Neticeleri Bu qadar biz istegenimiz qadar olmaz. Amma bu biz istegenimizin yaqınlaştırma ola bilir. Yani bu kene bir soñraki adım, mına Qırım platforması kibi ve ilâhre, bu nevbetteki böyle Qırımnıñ ve diger topraqlarnıñ qurtarılması içün bir adım kibimi? Yoq, Qırım platforması o dünyada bu Qırımın ayrı çıqarmasınlar da bu umumiy meseleden. Onıñ içün yapıldı. Ve devam etemiz işlerimizin ve onıñ neticesi bar, siyasiy tarafından. Onıñ içün bugün Qırımdan böyle ayrı añlaşmamalardan çıqarıldı. No, normand formatınıñ aqlıña bar da? Bar, ebet. On doquzıncı sene dekabrde Krım мы ne obsujdali, potomu çto nujno bylo obsujdat drugiye voprosy. O, o zamanda söyledim, ne bıvayet takogo, ştob Putin Krım ne obsujdal. Krım osnovnaya tsel Putina dedim. Şimdi söyleyim, bu forum, onı formatı başqa Qırım platformadan. Onı formatı birinci yerinde bu ne qadar çoq devlet qoşulsa, demek olarnıñ er kesin imkânın çoqlaştırmağa bu forumda ve faydalı olsun dep Ukraina içün. Amma birden qaytarıp söyleyim, biz istegenimiz forumda çezilmez. Amma bazı bir yolları bu bizim istegenimize yaqınlaştırıraq dep dep çalışamız. Yani ümüt etemiz ki, öyle olur, çünki soñki vaqıtları böyle bu ğarbiy destek aman-aman artıq yetişmege başladı. Çoq bekledik, bilesiñiz, ve niayet yetişti, amma kene de Rusiyege urmağa, ğaliba, episi izin bermey. Amerika pek izin bermey. Yoq, yoq, öyle, öyle degil, Gülsüm. Toqta. Nasıl? Üç daha bar Ahtem ağa. Menden de keskin olma. Bilesiñ, men çoq böyle keskin bu şeylerge baqam. Amerikada da çoq keskin qonuştım bunıñ etrafında. Bu silâhları sıñırlardan Rossiya tarafına qullanmağa, men bellesem, biz onı qullanamız. Mesele tura bu sıñırı, Rossiya er zaman qorquta partnörlarımızın yader silâhınen. Bu sıñırları biz, ukrainetsler olaraq, er zaman keçemiz ve soñ dünyağa söyleyik, kördiñizmi, biz yana bunı ayttı, a biz keçtik bunı. Kötü tutmadı yader silâhı. Qırmızı çizgi keçildi. Biz qaç kere onı keçtik. İşte soñ partnörlar da bazı bir şeylerin yüreklene. A, baq, daa dün dedi, eger Finlândiya, Şvetsiya NATOğa kirse, Biz yader cenki başla bilermiz, özümizniñ qorçalaq. Endi bugün asıl da ağızlarını açmaylar. Endi Karibskiy regionğa kittiler, Amerikanı qorqutmağa. Demek, olar işte biz qırmızı çızıqları keçemiz yavaş-yavaş, partnörlarımız da quvetleşe ve. Añladım. Añladım da. Büyükten büyük teşekkürler. Sağ oluñız, Ahtem ağa. Aqaten de vaqtımız yetmey. Ümüt etem ki, bu meselelerniñ devamını nevbetteki yayınlarımızda laf etermiz. Teşekkürler yayınımızğa qoşulıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Özüñizge yahşı baqıñız. Ahtem Çiygoz, Milliy Meclis reis muavini ve Ukraina millet vekili bizle canlı bağda edi ve aqaten de soñki lafları ile men qısmen razım. Çünki, misal olaraq, bu künge qadar Bir çoq silâhlar Ukrainağa tezden berile bile edi, amma Rusiye daima, demek, ğarbiy ülkelerni tehdit etkeni içün, yoq bu silâhnı berseñiz, biz nükleer qullanacaqmız, yoq buraya keçseñiz, biz nükleer qullanacaqmız ve ilâhre dep tehdit ete ve qorquta edi, yani böyle bir şantaj yapa edi. Amma Ukraina buna baqmadan, bu qırmızı çizgini çekip, ğarbiy ittifaqdaşlarğa baqıñız, bu blef edi, dep aytqanında, Ğarbiy ittifaqdaşlarımız da işte, a, öyle olsa F 16 bere bilemiz. Soñra işte, a, öyle olsa, demek Haymarslarnı ve ya Atakamslarnı ve ya farqlı diger, işte, silâhlarnı bere bilemiz degen fikirde ola ve bu sebepten, işte, Rusiyeni de reaktsiyasına, demek, deñey dep aytmağa da mümkün ve bu aqiqaten de, menim fikrimce, mantıqlı bir böyle bir adımlar, mantıqlı bir çözüm. Ve böylece, demek, Rusiyeniñ bu qırmızı çizgileri artıq biñ defa keçildi ve 1001-nci defa da keçilecegi körüne. Ve Qırım köprü de bular sırasında. Sayğılı arqadaşlar, men ise sizlernen. Sağlıqlaşmaq mecburiyetindem. ATR telekanalınıñ ekranları başından ayırılmañız. Yarın yayınımızda körüşkence ve ümüt etem yarın Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnen adet üzre aftanıñ neticeleri aqqında laf etecekmiz. Körüşmek üzre.